that can do without. I'm too in, too out. I've heard it all before. Hello, goodbye, never asked you why. Goodbye, goodbye, goodbye. On and on and on and on. On and on and on and on. Don't wanna grow up, I wanna get out. Hey, take me away. I wanna shout out, take me away, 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 away. Wanna grow up, I wanna get out. Hey, take me away. I wanna shout out, take me away, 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 away. Don't wanna grow up, I wanna get out. Hey, take me away. I wanna shout out, take me away, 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 away. Round and round we go again. Same old stuff, same old end. Turn my head, turn back again. Same old stuff never ends. Sound of Riot, sonido en directo para toda la República del Paraguay. ¿Cómo andan, chicos? Esta es su primera presentación en televisión. ¿Sí? ¿Es la primera presentación en televisión? Sí. Hola, Emma, ¿cómo te va? Hola, bien. Vos tenés micrófono y le puedo hacer la presentación a todos. Bueno, nombre Ignacio Álvarez, y tocás. guitarra. ¿Primera o segunda? Segunda. Ah, bien. Querido, Rafael López. batería, Rafa. Muy bien, estamos conociendo los Sound of Riot. Gaia. Bajo, en el bajo. En la guitarra. Guitarra. Guitarra, ¿y tu nombre? Tiago Pereira. Tiago Pereira, ¿cómo estás, nombre Tiago? guitarra. Che, esperen un poco, ustedes estuvieron la otra vez en sobre Palma. ¿Cómo hicieron para llegar ahí a tocar por el día? Fue por el Festival de la Juventud y Compañía, ¿verdad? Sí. ¿Ganaron un concurso? Sí, ganamos un concurso. Votación online. Una votación online. Sí. Muy bien. ¿Hace cuánto están tocando juntos? Y la verdad desde principios de año por ahí. Tipo en marzo, febrero. Se nos ocurrió la idea de formar la banda en una clase que estaba aburrida en lenguaje. Se me ocurrió. No, buenísimo. Estaban aburridos y dijeron, vamos a formar una banda de rock. Esperen un poco. ¿Y qué van a hacer ahora? ¿Cómo sigue la cosa para ustedes? ¿Qué piensan hacer? O sea, yo veo todas las caras y los ojos brillosos de sus papás detrás de cámara y digo, hay algo más para hacer, ¿verdad? Pero, ¿cómo siguen esto? ¿Quieren seguir tocando? ¿Qué quieren hacer, Emma? Yo creo que más adelante podríamos empezar a componer, seguir teniendo más alcance, más oportunidades y bueno, esa es la idea, seguir y seguir. Muy bien. Primera presentación en vivo de Sound of Riot. Sí, no le pregunté sus edades, pero ninguno pasa de 13, ¿verdad? Vos pasás de 13, 15, no importa. El resto están todos ahí. La mayoría compañeros todos de grado, excepto ella. ¿Qué más? Estaban allá. Che, ustedes van a filmar y tienen que arrobarle después Sound of Riot. ¿Quién le puso el nombre a la banda? Y decidimos entre todos, no, ¿Te apuntaron a decidimos vos? entre todos. Tuvimos varias opciones, pero fue la que mejor quedaba con la esencia, tipo, es la que mejor quedaba. Bueno, espera, antes de que... ¿Pueden tocar un tema más? Pues, ¿banda favorita? Guns N' Roses. ¿Banda favorita, Emma? Paramore. Paramore. ¿Banda favorita, Rafa? Nirvana. ¡Bupa! ¿Banda favorita? ¿Para qué te iba a preguntar? ¿Banda favorita te iba a decir? Igual no, decir nomás. Nirvana. 2-1. ¿Banda favorita? Deftones. Deftones. Qué mucho rock hay acá, será. Che, ¿me puedo quedar yo para hacer coro nomás?